neen bihi ŋɔ maa yaa a a deei gba a susu n-deli ma. A bi nya? To amaa ka n sa kuli yɛli chaŋ daa ka ti kuli mɔhi ŋɔ maa wɔɔ a deei gba a kpe ŋɔ maa n gba n susu deli ma. M ma ŋun yaa, a bi nyɛla ni tumdi tuma maa ni na gbani yiɣisi ka kom vuhi ŋɔ maa di bi tɛhira, amaa di ti ni a deei ma koli. Ai, man je naŋgban chɛɣu yɛtɔɣa. Alimatu, man ni yɛla maa ka taali ka n yɛla ni man lee wuhiri a la din niŋ yaai kamata, dama dee a mini a yidana mali biɛhigu. A ni tumdi tuun shɛli ŋɔ maa, n tuma bala ka a ti tum maa. Di puuni n-na bɔŋɔ maa, a yi paɣi ti ma, a yi yɛn yina chana, a ni ŋɔ so gba yi nya, bɛ kula ni a yidana na ʒiɛla. Kum mali ma ka n yina ni n ti duɣi di maa ka a tuma. N suhu m-bɔri ka n niŋdi yaa, n suhu ni je n chanimi ti dan di. M bi bɔri naŋgbanchɛɣu, amaa yaa jɛvuri. N je ni n yɛli ka bɛ yɛli ni n nyaŋ a mi, n jɛvuri. N jɛvuri m ma. N ŋɔ yaa Alimatu, ka daa bɔri Naawuni mini a yɛn bela yili ŋɔ, ka nyin ku ku bukaata ti ma shee nyin so ni ku bɔri shɛli din ka a yɛn niŋ ma. N yaa Alimatu, eh? A a bi deei paɣa ŋɔ, paɣa yi daŋ yi ku kana ni jɛl o. Yɛlimu, yɛlimu, man je yɛltɔɣa, dɔkta yɛli ni di diri fiila wula? A ku yɛn niŋmi ka n ʒim du ka n yɛli wula? N je vuri. Ni ŋun mi nyɛ dɔkta. Ŋun mi nyɛ dɔkta. Ai, Alimatu, a mali puli, puli maa, puli maa bela a puli ni, di bela eh, a a nuhi ni. Ka di a yɛn fara. Ali. A yɛn fara. N je vuri. N va. Alimatu. Alimatu. N va. Ehe, to, mali kana. Nyamgo o, a bi nya nɛma ŋɔ. Sɔhila ka n sa yɛli chaŋ daa ni, ka di mɔhi wɔŋ ŋɔ maa ka n yɛli Alimatu, Deema, n gbaai suusuu dɛli ma, ka taali ka n yɛli. Ka Alimatu yɛli ni ya. Shɛli ni Alimatu ni tum ma tuun shɛli. M ma, Alimatu kpaŋ o maŋa, dɔn bɔhi ma ni bɔ n-chɛ ka yi ni o kpaŋ o maŋa. M ma, paɣiba din kul nyɛ dini, m ma, ka a gba kul ni tooi gbana zaŋ a nuu nalli ka di yi, ka a ʒimi ni Alimatu lan n-deei li. Pa mi puli ka o mali o maa, puli mi bi damda. Eh? N nya yɛrimi ya paɣaba nyɛ dini ka yɛn gba ku tooi gbani zaŋ a nuhi ŋɔ n na nalli ka di yi ka a na ʒini ni a nima tuui. Aba! Deei paɣa ti ma. Yaa deem paɣa ti ma. A shee a ba ka ka a ka ka a ʒee maa. N kuli ti puli dɔɣa ka a gbubi paɣa na. Wai! Ka paɣa maa ti ku tooi tum tuma ti ma. M ma, a mali ma m-bu o maa, wula yɛltɔɣa m-bala? Wula? O puli o ma o ku tooi zaŋ li gban tiŋ yi o gban tiŋa din tam o di zuɣu ka kpɛm maa a gba ku gban nani saha bee ŋɔ nyin gba ni zaŋ paɣa ka di yi viɛnyɛliŋga ma a ba. Ku niŋ ka di lan saɣim ka di ʒiya zuɣula ninsal niŋla puli yihirili maa kaman jeeju. Hii wumma o ni niŋ ka di saɣim ka di ʒim ni ninsal yihirila puli maa m ma naanzu ti chɛ ka yɛltɔɣa ŋɔ maa di ti ŋmanila bia nini bi tuɣili o maa. O yɛli ni o ku tooi gban paɣa m ma gba wum ma. O tu a mi. Ni niriba yaa wum ka yi ni a yɛrimi ka n yɛra n tu a mi. O tu a mi. N tu a mi. O a yɛli o zaŋ bini maa ŋmɛ n noli. O bi zaŋ gbaai bam maa, man ʒimi nya. O bi nya ma. O a bɔri ma. Wai! A yi ma tu kpaŋ maa ma n niŋ a yaa tari ni shɛli di wuma ka a chaŋ ti ʒini ma. Ma di ŋɔ niri ko yee tɔŋ ŋɔ di mali yɛltɔɣa bibi. Eh! Paɣaba ku nyɛ dini ka m ma ka n gba ku tooi gba nani. Yɛltɔɣa bihi ŋɔ a yi be dundɔŋ ni chɛm ka ninsal kɔri ka bɛ nyara. Ɛhɛn! Zuŋɔ daba shɛm maa ka yi ku chaŋ n-chana tɛhirimi m ma. Aba! Eh! Kai! Bɛ chɛli buɣim maa yaa piɛla ka dari ka daaŋa ka mi deei ka daari sani. M bi bɔri yɛltɔɣa. Di yi niŋ ka a ku paɣi paɣibu ti ma Alimatu, tɔ di ŋɔ nyin chɛla di tuɣi saɣim ti ma ka n di. Di ka taali. Amaa ka nyin kaman yɛn duɣi ti ka a di yɛya kum mali ma ka n tam ma, a yɛya yɛn duɣimi ti a man je vuri. Ai, ai, m ma jina gba ŋɔ, a gba jina o. Ai, m ma di niŋda, di ti chɛ ka ka fo ŋɔ ni fo ti kuɣa ti je vuri ma. Ai, Alimatu, Alimatu je vuri, di chɛ ka ŋɔ ni. To a nya yi zuŋɔ bihi, bɛ yi bɔra. A dolila boligu a nyɛ bɛ pa yɛla ayi ni ata zuɣu ka n n bɔra maa Dagbam yɛli ni bia yi gbubi dokuli ʒiɛm a yi yɛl o ni o bahim li o bi yɛn saɣi ni o ni bahi li to amaa di lee wurisi o yɛn tɛhila o suhu ni ninkurigu ŋɔ maa niŋ o zaŋ bahi ni bɔla yɛltɔɣa shɛli ni n yɛla ŋɔ maa di yɛn ŋmanila zahinli ka di mi nyɛla yɛltɔɣa shɛli din yɛn lu n zaŋ ti biɛhigu puuni. Tinim ni yiɣisina, ti yaannim ni yɛli ti shɛm ti pahi ti banima ni niŋkura bɛ nyɛ yi shɛli. To amaa zuŋɔ nir lan dɔɣi bia ka o yɛn wuhi o. Bia maa yi niŋdi din viɛla, daŋ maa zaa yi bia bala. To amaa o yi tum n-la din be, bɛ yɛn yɛli ni o bɛ ku tiri bɛ yɛn ni ŋun bɔŋɔ bia, bɛ yɛn yɛli ni yi daŋ maa ni bia. N ni yɛn yɛla yɛtɔɣ shɛli, a nyɛ a paɣa Alimatu maa paɣa bala. To n yɛn yɛla la yɛtɔɣ shɛli ka di ti sɔŋ a biɛɣu. N mi yɛla a yɛn ni zamba ka yɛn niŋ a, pa zamba ka yɛn niŋ a. Ninsal daa yɛn bo paɣa ti yaannim maa ni daa yɛli ti shɛm, a yɛn vihila bia maa o ni yi zuliya shɛli ni na. Bɛ daŋ maa ni bɛ nyihira, bɛ zura, ariziki be bɛ ni, bɛ pari ba sɔɣu, kɔnsi zuliya n-nyɛ ba. Ti mi bi lan vihiri la a ka bɔra, to di zuɣu ka m bɔri ni n yɛl a, a paɣ maa sa garila kpe ŋɔ chaŋ kuliga, ka n toog o napɔŋ tam. N zaŋ chaŋ baŋdi yiŋa, ka baŋdi maa ti vihi ka yɛli ma ni n yi bi chɛ ka lala bini maa yi a nuu ni, ka nyin dee yɛn gbib o, o ni wurim ti zuliya ŋɔ zaa. Man gba mi pun lihir o napɔŋ chanda, o napɔŋ chanda. Di yɛri maa laa yɛtɔɣa din ti chɛ ka n tuui o napɔŋ tam n-zaŋ chaŋ ti vihi o maa. Di zuɣu pa ti paɣa ma bala, ti paɣa maa na be soli. N ni yɛl a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, gbibili ka di ti sɔŋ a dahin shɛli. N ŋahingiri n nya a la zuɣu n-chɛ ka n yɛl a lala yɛtɔɣa maa, ka chɛ di di kul nyɛla pa n talahi nya a. N di lihir a ka di di a, doli mi yi di a din tabili ma. Dama tia ŋun lee ʒiya ka wuli kpani maa ti sigi o gbunni, tia muni maa zaa lurimi. A wumiya? Ai, ni yɛla ŋɔ a wumiya a yɛlim. Ŋahiba, a di piligi a yɛtɔɣa maa pam ni ka di mali ni nyabu ka a ti yili yɛtɔɣa yinga ko ka di wum yɛtɔɣa maa zaa. Ŋahi, a daŋ ŋɔ a pun zaa mani n-nyɛ a ŋahi n-tuuli. Ŋahi so lan kani pahila mani n-kuli nyɛ a ŋahi n-tuuli. Ka ni nyɛ a ŋahi tuuli ŋɔ maa, ŋahiba binshɛŋa pam beni di bi tu ni a yɛri li m-booni m paɣa yuli gabiri din ni. Dom tɛhi daŋ ŋɔ a ni ku pili mani n-yiɣisina ti kpuɣi paɣa ka o nyɛ paɣ maŋli bee ka lala. Mani n-kpuɣi paɣa ka o za kpib ti dundɔŋ ŋɔ ti daŋ ŋɔ puuni. Amaa bɛ ʒiya kam, to bɛ ni bɔhi li yɛtɔɣ shɛm, amaa a ni nya a ma maa, o mini a paɣ maa zaa din lee nyɛ zaa. Ka di viɛla. Dagbamba ni booni ninvuɣ so ni kaman bukpahi maa, bukpahi dii pa ŋun mali tim. Bukpahi nyɛla ŋahiba nyini. Ŋahiba n-yihi a daalahichi bukpahi ni puuni. Naawuni bɔhim ma, bukpahi n-nyɛ a ŋahiba. Amaa bia n-di nyɛ ma, di bi tu ni di ye yɛtɔɣa ka tir a nini, amaa ŋahiba, a yɛtɔɣa maa wuhim ni kaman ni n-tirim a nini. Mata yiɣi zu bia kam nyuri o mi bee ka la to laa nyɛ bukpaha. Bukpaha ku tumdi mini niŋ bia kam yɛrila yɛtɔɣa ka tiriti o nini. Amaa ŋahiba m bi niŋ a yɛda ni a boli ma ti tuma ka n ti bo ma vuri ka yɛn a yɛli yɛtɔɣa ŋɔ maa. A bo ma la vuri maa ŋahiba. A boli ma m bo a la vuri. Chɛma ka ŋmari chɛ ni Dagbaŋ ka ŋahiba pa Dagbaŋ. Wai a boli ma m mani ka yɛn ni chɛma. Ai, ŋaba kan ye tɔ chɔ ma. Ee, a bɔri ma n bɔri na sa. Ee. Alimatu ka je, Alimatu mi na o yɛn bɔhim dɔn bia ŋɔ mala puya. Ka ma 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 ŋɔ ka niŋ chɛma a bɔri ma. Ai, Ee, n bɔ n bɔri na ku yɛya nyini ka yɛn na chɛma ka n wahi ka ba ni bukpahi shiri nyɛ ma. Maa kparila niriba sori bee bukpahi ka bi shina. Naanzuhi ma yi ka tim gba ka niŋ hoi din diya. O ŋahi a ba ka yi niŋ hoi maa ka di viɛla. Ŋahi niŋ hoi. M bɛ n gariga yaa bɔri maa. Ka ni wula. Naanzuhi m bɛ n gariga ka ti nyɛla n yɛla yɛltɔɣ shɛli. To amaa nyin dee di yɛli hali n ti yɛli di bukpahi n nyɛ ma ŋɔ maa ni yɛli a gba. Amaa n tuma ŋɔ maa pa nyini a bɔri maa. N yɛn yɛla mi. Ʒiya. Man kpuɣi paɣa ka o mali puu ka di zabiri ya ŋahiba. A mi o yɛn dɔɣi so ti ma. A mi o yɛn dɔɣi so ti ma. Ka ni wula? Ka wula ka ni daa kpuɣi o zaa pala yi daa bi lihirila ka o ti mali puu zuɣu ka yi bɔri ni yi saɣim m mini o. A bɔri mam. Alimatu Naawuni ni buhi ŋahiba. Na Alimatu Naawuni shee. A yi ŋub nobila a lan mali nɔgalli a lan mali nobila. A yi ya ka Dagbaŋ doo a zipiligu ŋma ka kum baŋbaŋ ka bi ŋme a ni ŋahiba ni tura maa kpa nyin chɛ ka tura a A tumtu sa chɛɣu tura maa. A bɔri ma. Ŋahiba chɛma di bɔri a bi mi ma. A bɔri ma. Ka ŋa ka man ŋahi la nya. A bɔri ma. Ka ŋahiba nya. Ban gba ŋahingi la nya nyini ŋɔ. Pa man gba ŋahiba nya. Ka di viɛla tumma ka buma. Ka man ŋahiba nya. A bɔri ma. Ka man ŋahiba nya. Mani tumma ka buma tumma ka buma. Amaa paɣa ŋɔ yaa ka lɔri maa zuɣu ka a yaɣi na ti yɛn niŋ toon kom maa tahi maa eh? A ni dee nyu ŋɔ a di bi nyu li ka nyahi a noli n-jɛviri. Alimatu, yaa zaŋ ŋmani mi yaa tooi kom tima ka nyu ka di gba lahi nyɛ yɛltɔɣa. Eh? Alimatu, ka daa pula ti naan kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni maa, ma ŋuna a bi yɛn chɛ ka niŋgbuna maa yi. Ka daa biɛɣu n-neei man di niŋ o zuɣu. Mani dabisi shɛli man suhuri ti ku yɛn pali, dindali maa a daritala zuɣu wula ka n ku lahi yiri chani n zoma puuni ka a tuhi ma soli n-yɛri ma laa wula zuɣu man je yɛltɔɣa. Alimatu, ka daa ku tooi kom maa tima ka nyu. Eh? A ku tooi kom maa tima ka nyu. Alimatu, bia ŋɔ daa zaŋdi a na ka n yɛn nyin yɛn kana ti nyahi nintam. Alimatu, ka nyin ti lee lan kana n-ti yɛn niŋ kuŋ ka ya ŋɔ zaa wum n-tam ni. Ma n puli maa yɛla bɛra bee bɔɣa ni. N puli ŋɔ maa a lee bɔri ni bɛ yihi ka di pahi a. Zaŋ a yɛla chaŋ ka chɛ ma, man na ʒi niŋla pua. Man na ʒi niŋla pua. Man yi di bi niŋ pua, n naan niŋ puu dɔɣi a yi dali hal ka o ti za zali shɛli o ni zaya ŋɔ, ka ka a kuna yili ŋɔ pɔ ni niŋgbuna ni maai. Eh? Ka ti yɛli ma ni ii, a ka ti yɛli ma ni a puli yɛla m-biɛla. Pumpɔŋ ka a niŋ ka di yɛla m-biɛla. Ka ba puli maa yɛla biɛla. Yaa kuma maa ku tiri ma ni wula zuɣu, ka ma ni yɛli ka n du ʒim dira ni wula. Ba ma, o ni niŋ o ni niŋ nambɔ shɛli niŋ o maa, ka ka di kpara di ka a nambɔɣu. Ka naa lahi kpala bipuɣinsi Naawuni ni bɔhi a ti ma. O ni Naawuni bɔhim ma, dama o jɛviri pa niŋ o hali ka o ti kɔhi ti o Naawuni yɛn bɔhimi ma. A kɔhi ma ti bi dama naai. A chaŋ ti yɛli ŋahiba ka ŋahiba boli ma n-ti tuma ka yɛn o yɛn yɛli ma yɛltɔɣa. A bɔri ma ka bum ma. A bɔri ma n-bum ma. Ai, m ma, bublim biɛɣu neem ŋɔ, a naanzu bublim biɛɣu neem, n ku saɣi zaŋ nuu ŋmɛh a. Amaa m ma, man ni bɔri shɛm yaa, yili ŋɔ a ti tiba bɛ mari pam ka di wum ti. Labimi ŋahiba yiŋ yaa nti beni ka ti tiba mahi ŋahiba bi kpi, a mi daŋ di pun bala. A ni labi ŋahiba yiŋ yaa nti beni. Dindali ti niŋ ka Naawuni sheeg Alimatu ni alaafee, a ni kuna ti su bia maa kom yaa, ka a kuna, to a mi yi ku kuna yaa, din bila shihi ma. Ni tooi su o gba, dama a yaa n-je nira ka ti bɔr o bia, ni tooi su. Tɔri pa taa, n ma ni o su. Din ŋɔri o ni yili o, a mini yili o niŋ katiŋ pam, di ku kuli ma. Ŋuni, Nyini. Man napɔŋ, di bi chɛ nɔri zuɣu ni n doli ŋɔ. A ba ma. Ai. N ma naanzu bɛ a kuli na, di ya. Zuŋɔ. Ŋuni. Nyini. Ka guri ma yihi. Ai, eh. Guri ma yihi. O kanna. Guri ma yihi. Hey, nyama Alimatu, yɛlima a yidana maa yɛlimaŋli fa. Yɛlima o yɛlimaŋli fa. Nyama, bia ka a gba yɛn dɔɣi maa, dahin shɛli samli ka a diri zaa naa maŋ maa woo. Di bi nya ma ni. Eh, ai di bi nya. Wai, fee. Di mali zaya ni a nya. A nya a yidana ni yɛn kani ma yiŋ ŋɔ, man na zuɣu bi niŋ shɛli. Man mini a yɛn be, ka ba yɛn yɛli o ka ma ka su. Wala n-tooi kari ma? Nyini yaɣima ni ma maa chɛli. Yaɣima ni chɛli. Gari maa ku kpuɣili yina shɛm, nyini cham ti kpuɣi nima maa kpɛhi. A ku yɛl o ni o kpuɣi nima maa kpɛhi. Eh? Eh? Wa zaŋ din zali dinni ka Din sɔrɔ din to gari ʒili maa. Wa aba, ti niŋ ku ʒila. Yi ku ʒili ŋuni. A ni niŋ ni niŋ shɛm, a ni baŋ ni baŋ li, ʒili m-ma. A na ti gu. Di fɔŋ kpaŋa ka ti gu ba o. Ʒili m-ma. Di chɛ di pun di pun la. O ya Alimatu, ka a gbaai a bɔri mahim ka yi zaŋ ŋmana ʒili ma ni n chɛ ma n she alaafu. Alimatu ni yibi yibi shɛli ŋɔ, man yibi ti n-ti so a dini. Ai di ka to ma. Ka naɣila ʒiri. N yi da gbaai bɔri mahim, n tiɣila puu dɔɣi, n yi tiɣila puu dɔɣi n dim. Di mi di bi muɣisi ma. Asa yoo. M ba nira di ka yili ŋɔ ka bɛ daa sɔɣi o. Kpiin so ka yili ŋɔ. Kpiin so kani. Kpiin so ka yili ŋɔ. Kpiin so kani, amaa kpiin naba di beni. Di beni. Man na ʒi n-chɛrigi m ba yo. Man na ʒi n-chɛrigi m ba yo. Ka ti ku duhi la. La ilaha illallah. Ai, di nyɛri kum la ilaha illallah. La ilaha illallah. O la ilaha. Di ko dada. Nyɛri ka nyɛ nyɛma wai. A bɔri maa ka daa bɛ n nyɛma wai ya ni ʒi yi. Eh bɔri maa wai. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Kutumana. Mbojuku mirkadir abingo amana mirkadir iyali amana ya inegi nyimba mimone Ka siɣiri ŋɔ maa yi ti jumi yaa ka kpuɣi ma ka ŋuhira bee wee wakati shɛli bɛ yɛn siɣi kabiri ni dii ma suŋ maa bɛ yɛn niŋ zuɣu ka bɛ yɛn sili ma maa ka n ti faai lu bindirigu ma maa zuɣu ti ban ku ti saɣim ŋɔ hali a ti gba ti ku lahi yiɣisina ka nyɛli saɣim nyɛ ti deei ti bindirigu. Zom Naawuni m-bo Ojukwu. A bi yɛn ni a chaŋla suuna yili ka bɛ ti ti a bindirigu ŋɔ maa. M ma bi yɛn ni suuna yili nihi la na baŋsi ka da. M-bo Ojukwu ka zom Naawuni a ni ku je ni n yɛli zuɣu. Ka daa mi yɛn dala ŋɔ maa na ti dira ka ti ni mɔni saɣi tuliga maa dira. Ka daa zaŋla ŋɔ maa mɔni maa m-pahi ma kaman ko ŋɔ maa duɣibu. Kofi n-tarigi taasi ŋɔ maa di chimbu nyɛ dini. M bo Ojukwu wula ka a be biɛhi shɛli a ni be maa? Ka daa zaŋla laɣiri maa ti ma ni kaman ko ŋɔ maa niŋ zala. Ka lala, ka lala bihi beni. Chɛ ka a wum a pumpɔŋ niŋ lala. A bi nyo n-wɔhiri o noli ka N ka ka wum pumpɔŋ niŋ lala. N nyɛ n daa dini ka yɛn daŋ ŋunbala sani maa o dini ka daŋ ŋunbala maa dini. M bo Ojukwu ma yɛltɔɣa doli ka a yi maa man bi yɛn yaata yaa n zaŋ shɛli dama a zaŋ di laɣiri maa ti ma ka n gba duɣi ko nɛnɛ maa ka ti zaa hali. Jimɛ saɣim ti ba ni daa yiɣisi ti bɛ ti ma nim maa saɣim maa ka bɛ daa dira. To m ba ŋun daa bi niŋ yɛm, m ba gba daa ku niŋ yɛm, bɛ gba daa ŋubiri o la ti gaai o kamani ni niŋ yɛm shɛli ŋubiri M bo Ojukwu di ku da yili ŋɔ. Bɔɣalo. Bɔɣalo di ŋuna ti zaa ŋub maa, amaa zuŋɔ saɣim dibu ka yili ŋɔ. Yi bo mi di saɣim maa. Ŋuni ŋuni na di. Yi bi di saɣim maa. Ti na bi di ma ti zaa gula mi na kuna. A ni bi di a ŋmani M mini ka ya dira. diri o ŋmani ni. Ai. A ni bɛ a biɛhi shɛli maa, ninkurigu bi bela a biɛhigu, a yaha m-pa bɛ biɛri shɛli maa. Nyɛ wula lee bala maa? A ban bo duu zaŋ maa nyɛ bindirigu ŋɔ ni nyaɣisi shɛm. To Yisa ku tooi chani daa kɔda ŋɔ. Bindirigu ŋɔ di yaɣi ninvuɣ yino Sando! Sando! Naama! Bɔi maa tuzo ti yina ya. To! N ti niŋ o, bɔɣu bee n-yiri N ti bi ti niŋ bo. Bɔɣu bee n-yiri ti Bɔi, m bo ʒi nimmoo yɛ yɛ di ku to di ku to ku niŋ li. To chɛ ka a wuhi n-je dibala ka niriba ninvuɣ bɔbigu yɛn ŋubi li. Di ba ni yina di bindirigu. N je ba ni dini. Nyini a zaa Bɔra ni maa nua. Bɔra maa. Hɛ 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 hɛ. So Bɔra to maa nu. Wula nyɛ bi. N ba n ba maa dimi ka chɛ maa. Soli timdi puuni. To ti zaa yi. N ba n niŋ na. To. N malila saha shɛŋa o ni chani daa lala bindirigu maa na ti dira. Ka n woli n doo ŋɔ je. Ka yɛli o, Bo Ojukwu, a ni mali lahi shɛli na ti da bindirigu ŋɔ maa, a ni zaŋ li ti ma, n gba ni tooi duɣi lala bindirigu maa niŋ o ka ti zaŋ ha di. Lala n-yɛli. Ka doo ŋun diri ka nyu ŋɔ ka o zaɣisi. M bi nya a lee niŋ o shɛm ka o doli ti saɣim dundɔŋ ni. Ojukwu yɛla maa pahi lala. A bi duɣiri mi? Ai, duɣibu nyɛla mini taala. Ka ŋun bahiri mɔri maa? O yɛn bahila saɣim mɔni. Ka ti ni niŋ saɣim salim mini bihi maa, ka ŋun taɣi chaŋ ti da kɔna nee maa na ti ʒiya dira. Laa ka m bo Ojukwu. Ka lee di ka tila so bee ka ku diri o? Naɣila a yimi na chirigili, a bi yina chirigili, o kuli dimi naagi o bini zaa nyaɣi nyaɣi nyaɣi. Shee a yimi na chirigili. A yi ŋɔ pa ninvuɣ chɔɣu n-talim bo. M bahi paɣa mɔni ka o duɣi. Ka a chɛli zali ka chaŋ daani ti dana ti di. Bɔ saha ka o ʒiri li maa? Bɔrila saha shɛli o ni ʒiri li kum na. N chaŋ ti puhi jiŋli maa ka gbubi lala bindirigu maa kpɛna. To di pa taali. Din saha kurigi yi ni labi m-bala. A ni ku kana a ni nyin diri lala bindirigu. To di pa taali. Ni wuhi ka o baŋ. O lan jaami ŋun chɛ ka a kuna. To n wumiya n deli. O yi zaɣisa ti yili ŋɔ nima ti ni ku tooi zaɣisa. N wumiya n deli. Maa zuɣu ka n kana ti yɛli a maa. N bi yiri o, n jɛli yɛtɔɣ shɛli ti doli di nyaaŋa na, ka yi nya ma m-pa nir la. Amaa yi ni daŋ yoori nti doli di nyaaŋa na, din saha man gba ni daŋ. A'a, nyin kpaŋ a maŋa, di pa taali. Eeh, ti yɛli niŋ shɛm yɛla, kulima. Man ni puɣisi gbaag o bee m-puɣisi gbaag o kula n-dali din zani tariga. A wumya bee o? Din zani tariga. Ka n yili ŋɔ paɣaba maa ba? Ee, a bina yiya, a paɣa yiya. Ee, n yɛli ba. Yi puɣisi gbaag o yaa, di ti a lahibali maa wumya. Ee, a Bɛ chɛ a paɣa bindirigu zaa ka dari bindirigu daani dira. Nyam ninvuɣ yoli, to Naawuni ni chɛ a n-gbaag a biɛɣuni mini a sambani. A bɔri mahim, ka naɣila ni yiɣisina m-paɣi sarigu ni, ka nyini ŋɔ n-wɔrigi n dɔɣi ŋɔ ni, ka yi. A bɔri mahim. Hey! Tuumbo ka a tumdi maa? Eh? Nyama a nyɛ bia, o tuma la biɛri ka wula. Eh? Di bi tu ni a yɛli ni o tu o. A nyɛ a bɔri mahim yaa? Chɛ o ka ku lihim o. Ku chɛ o ka lihim o. Ŋun maŋmaŋa noli ni gbaag o gba ka di pala ŋuna. A ti yɛn pi nir shiriku ka o ŋmaai loto bee o nyurila vari bee dam, to nyin dilan n-gari o bee o chani m-bɔri paɣiba, to nyin dilan gari o shiriku n-kul gbaag o maa. N-diri ka m min a ni kpe yili ŋɔ, paɣa na mi zaŋ bahi ka bɛ ni man chɛ ka paɣa maa zaŋ bahi. Di yɛla o ba ba suɣu ŋuna a bɔri mam o ba ba suɣu din gari la, to amaa niri bia yi yiɣisina n-tumdi kala a bi yɛri ni o ti o. A yi yɛli ni o ti o bee yɛn ni yɛli ni o ti o, nyama a bɔri mam yaa? Ŋun maa maa noli pun gbaag ka o chani maa, a bɔri mam o m-bahi kom, amaa pa yi yɛn bahi kom ma maa. Bɛ ka bɛ lan zaŋ ma buɣu n-niŋ kom bahi, di chihiri ba la, di chihiri ba la, ti Dagbaŋ ni pun ti jɛli Salaawumiya, biɛrim paɣaba, yi paɣaba takahi din nyɛla yi ni yiri yɛri zuɣu. Biɛri shɛli din maŋa ka ʒe o sani. Naawuni zuɣu biɛri shɛli din maŋa ka ʒe o sani. Biɛri shɛli n-nyɛ mi. Mani ka o daŋ sɔɣi pam ka na ti paai. Ka n yɛn yɛli ni n ku tooi ʒi ŋmana ŋɔ ka a bɔri maa mini o paɣa garina ti gbaai ka paɣa ŋɔ shiri kana ti gbaai ŋmana ŋɔ m-biɛli ka bɛ kɔri tam n zuɣu na ka tom yɔhi ma bahi. Halima. Ka ku gari ba. To nyin dee nya ka a kpuɣi paɣa na. Ka paɣa maa ti bi be a bibia soli ni ni ku gari o. Ma bihi ka o gba dɔɣiri ma. N ya ma bihi ka ŋuna a bɔri maa n-dɔɣiri ma. Naawuni zuɣu din yi a bɔri maa yi ti ʒini ti kuŋ gbini, din kuhi pahi, o mi ʒini ti mahili gbini. Naawuni gaafara ka naɣ a bɔri maa ʒiri o tuma takahi ni chɛ ka a tum din gari lala maa pahi zuɣu. A wula bɛ ŋɔ zaŋ ŋmani maa ti m mini takahi zabira ka a niŋ maa. Ai ka ya da shinkafa maa. Shinkafa maa? Ba mi pihita n daba. Oi, o mi a kɔr. Di bi ka ku booni o jaɣa bayi maa. Jaɣa bayi, a ku ŋmaala yim saha ŋmaali pahi a tuɣirimi. Ban puli ŋɔ mi ku be din nyaɣi ka shee dini. N tiɛha liiga ŋɔ din dii bi daɣi pam yɔ. Zaɣ sabinli ŋɔ maa, di yi ku yɛri shɛli maa. Din nya daɣi nyambu di kpɛmi maa gili li. To. Biɛhigu maa mi a ka o maŋ zuɣu. A ni da ko shɛli maa. La ilaha illallah. Ma ŋuni a yɛn niŋ bi kparim maa, Naawuni zuɣu a jɛma mi. Ɛhɛ, di zuɣu ka yɛ yoonim maa. Chiyaama dali mi ma ni karita pam Naawuni tooni. N kpaŋ lan maa ka yi jɛma. Hali a bia ni mi gba di bemi ka a sɔŋ a paɣa. Ka a sɔŋ a paɣa, di taali n-nyɛ dini. Hehe, chɛra. N daaba maa. Ee. A bi zaŋ suuti maa wula ka bɛ wula? Dini m-bɔŋɔ. Kom maa. Ɛɛ, a ko zaa nyɛ dimli pam ka dariga. A nya ka di chimi. Tɔ! Di chibiya. Di chibiya. A nyɛla a kom ŋɔ maa, ban bi ku o bala. Ɛɛ, paɣa dɔkta nim kpaŋ bi maŋ pam ni paɣa pula kam nyuli. Bihi ayi kuni a bi nyuli zaa ka na bi bia. Ɛɛ, to ka mani laasabu kpaŋ bi ku o ka o bi bia la baa. Yurilim ni be shɛli ŋuna. Nimaani ka suhuyiɣili be. Ma yoonima Bɛ je yɛltɔɣa. Ka di nyɛ ka shɛli kam kpaŋmaŋ ŋɔ maa tuma m-bala. Waya. Ka di ku tuɣi tira. So mi ku tooi So ku tooi yɛli shɛli. A yɛli Naawuni ni bɔhi biɛɣu ni kpɛma. Man ŋɔya. Wa! Zaku, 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 zaku. Ka di be wula? Zaku, zaku. Zaku, zaku, zaku. Ka di be wula? Ka kom ko ŋɔ mirila ka yi ʒini. Dama nin ku tooi n-gbaya. N-gbaya paɣira. Zaku ŋɔ. A bɔri ma. A bɔri ma m-bala. Zaku, zaku. A bɔri ma. O jɛri ka a niŋ shɛm. A ni ŋɔ ti yi ŋɔ limam ʒiri ku nya ka a paɣiri a paɣa nɛma ka o ʒiya. Bɛ yaa ku zaŋ niŋ waazu ya ŋɔ. Paɣa puulan kam yi mali bua ka nyin doo chɛ ka a paɣa nɛma, naanzu bee ni kpiɛŋa daa bee ni alijanna. Paɣa puulan kam. Di zuɣu a ni bia paɣa ŋɔ maa maŋmaŋ mi o yɛn bɔɣi so. Di zuɣu di tu a diɛmda ti diɛm viɛlli. Viɛlli ŋɔ nyɛla maa alijanna ni a fala ni a nyɛla bua ka a mi kpiɛŋa ni ti tila. Zaku, a bɔri maa, a bɔri maa, dimbɔŋɔ din yaɣiya. Dimbɔŋɔ diŋɔ din yaɣiya. Wula, bilichini n-nyɛ bilichini n-nyɛ ka ti yiŋɔ tindaansi ŋɔ yuui. N bia bɔri maa. O, a yi kana yaa? N kana. Ti yiŋɔ tindaansi ŋɔ yuui a ni tooi di li. Ka tindaan ŋuni di nam ka ti paɣiri paɣa nɛma. Ka yi di tindaansi maa ka paɣiri mari saha gbali ka a ti paɣi a dagbani maa ka ti kahigiri bia maa. Dagban bia ŋun pun ka paɣiri nɛma la. Ma n ku tooi sɔŋ a paɣa. Nyini ni paɣira, nyini paɣira. N bia bɔri maa, a yɛn paɣila nuu. Zaku nani ŋɔ nuu maa, gbaai na nani. Zaku sɔŋ ŋɔ ka o paɣi o nuu. Sɔŋ ŋɔ. Ayi, doo kom maa ni. Zaku tooi kom tooi ka o paɣi o nuu. Zaku tooi tooi. Zaku leei o ma. Nani ŋɔ nuu sɔŋ. Zaku zaŋ a nuu yɛn kpahi. Bɛ a paɣi. Paɣa puulan je dambu. Bala ti ti ashibiti ni ŋɔ maa yɛltɔɣa. Bɛ yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa. Paɣa puulan je dambu. Boom pam pam. Zaku booma. Zaku, Zaku. Zaku mi bila. Aba ma. Zaku. Ne la yɛn polo. Aba, aba, aba. N di zaŋ shɛn change to kuli buɣum ni. Kuli buɣum ni. N ŋɔri kabiya. Yewu ma. Zaku, Zaku. Ami ka abila kɔɣu bɔ change to pam. Malala. Ni kuli haka ti ŋɔ. Zaku, Zaku. Di to maa yina wɛn bɔŋ. Ne yina a ne yina. Ne yina tɛ. Uncle ye phone delta. O. Zaku moya mo. Zalla ku. Ka kara so. A ka kara so. Dawa ma ni ta tu don. Kpɛma kpɛma. Kpɛma nyin ku chɛ paɣa ŋɔ tuma kpɛma. Mbojuku mirkadir abingo amana mirkadir a iyali amana ya yinegi nyimba mi mone ka be dugu kiza lamdi Nogula, nde ya de wula. Amo ka mada. nti ngubri Wula ka n yɛla yaa mali laɣa shɛli dari binyɛra ŋɔ maa zaŋ ti ma ka n duɣuli yili ŋɔ ka ti zaa ha di. A nɔ ni ninkurigu ŋɔ maa a nɔ ni shiri yɛn miri n nyaɣasi ŋɔ maa a ni di ka bui sɔŋ a nyaanga. Kanala. Saɣim maa di dii bi lahi nyaɣasila noli ni. Saɣim maa di bi lahi nyaɣasila noli ni ka nyini n baɣari ma saɣim ŋɔ ni. A ni take away ŋɔ maa yaa ka pa ni di bin chaŋ di shikuru bin nim tooi duɣuri li. Yooi chɛlli chɛlli pumpɔŋ ni neesim kana pam ka ŋun chaŋ shikuru m pa duɣuri li. Ni neesim bɔ. To ku chɛli ka zaŋ laɣiri ti ma ka n duɣuli ka a nyaa na. Chɛla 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 yili ŋɔ de zaba dala a ni daa lan duɣi bindirigu maa di daa lan ŋun daa lan dili. Ayo. N bo juku ka daa ku taɣibu n bo juku ŋɔ maa ni ka a yɛn kpalim. Ngai. Nyi ninkurigu ŋɔ maa. N di ka yɛltɔɣa shɛli. N bo juku. Salaam A ʒi ku bɛ biɛɣu shɛli ŋɔ maa lala ka ninsal beni o. Salaam alaikum. Wa alaikum salaam. Amaraba. N bɔya. An kana shɛm ŋɔ maa saha kani. Saha beni. Na bɔri. Na. Ti daba ayi. Na. Ti gbihira. N kuli kpɛrina ka wumla ya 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 maa. A di kana ti nya ŋɔ maa yaa di so ni n yɛla ma. N zaŋ bo zali ku chɛ zali. Ʒini ma ʒini ma ʒini ma. Nyɛ jiŋla yaa kom biɛri ni. Ʒini ma. Ti chɛ du polo. Dɔni ka yɛlo kabila ka yɛlo. O yaa no bɔrili mi. Di wuli ba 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 bɛ a shinkaafa ni. Nyɛma n yɛn yɛla mi yaa faaji. A ni tumdi tuun shɛli maa buchini bi tumdi lala tuma. Din ka niŋ di ka a bi niŋ ka a paai duɣu bindirigu sali ka a chɛ bindirigu maa ka yi sambani ni nti da bindirigu na nti di. Din be ti yili ŋɔ m-bala. A yi niŋ lala a yi bahila yoli. Ka binshɛɣu ka n daa take away. Ka take away maa suhili bi taali bee? Bi taala take away. Oh, a zaŋ ma yin kɔhi ginda. O bi zaŋ ginda. N bi kɔhimi gili n yɛl o mi. N yɛl o la din be ti yili ŋɔ. O kamina ti yɛli ma. N yɛl o mi. A yi diri bindirigu ŋɔ maa a chɔɣim. A biɛhigu bi viɛla. Di bi tu ka bi yɛli ni ti doya ka bi tiri tab dee ti bi yɛri tab yɛlimaŋa. To pa taali. Ni ni wula zuɣu. Ee di saɣaya. Dɔhi naa di saɣaya. Wula ka ti yɛn doli ka ku tooi yɛli tab yɛlimaŋa. Zuɣu ŋun tariga di saɣaya. To koma maa zuɣu ŋun tariga da jaha paai duɣu ka a yi ti da bindirigu na. Kuli di saɣaya. Ni ni ŋun kam niŋ laa bi kɔhi ni no. Man bi bɔri a bindirigu. Mani kuli china a ku di bindirigu ŋɔ. A shinkaafa kpiŋ ŋɔ nyɛ bo. Bɔɣa yɛn diri. To saɣaya. Bɔ ka yɛn niŋ? Di saɣaya kuli ma. Chaŋ. O mi n kuli o la bi yɛla ni o kuli ni. To o yɛla ka. Yi mo yɛla ni bɔɣa yiri o shinkaafa kpiŋ. A shinkaafa pɔŋpɔŋ ŋɔ shinkaafa nyɔŋ. Naan den suhugu. Amin amin amin. Nyɛ jiŋla maa a yɛn paɣa n nuya. O yaa no o yaa no o yaa no ŋubila shinkaafa maa ni wula ka a tiri o jiŋla ni o paɣa o. Ka n yɛla ni bɔrili mi. Kpɛma kpɛm ka to. A shinkaafa pɔŋpɔŋ ŋɔ bɔɣa n yirili. Chaŋ. Di saɣaya yɛltɔɣa shɛli lahi ka di. N so a diri ŋɔ a ku ku bukata o. Man bala kana. N ma bala kana. A bukata. Ka ba ka bi. A ka bi a ka. Ma ti gba yi zina bin kari bi maŋ din zuɣu. Shinkaafa maa mali gbuna o. Naawuni. Yɛli mali gbuna. Kara ŋɔ ka a diri ka ka tam a niriba yɛla. Saɣaya maa ni shinkaafa pɔŋpɔŋ bee ka yaa di zaɣaya. Ui amaa o mi. So kara diri faŋ faŋ ŋɔ ka bi zaŋ niŋ. Di mooni to ŋɔ. Di niŋ Sanda. Wula. Nam ka n diri maa tim ma jini. Dɔhina. Yɛlima. Naan dirigu maa sɔŋ. N ku zaŋ li sɔŋ. Bee zaŋ li sɔŋ. A mi bɛ yɛn ŋubi shinkaafa. A labi shiri ka a ma. Ŋɔ ka a diri ka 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 ka. Ka n nyɛ ni shinkaafa pɔŋ. Ka ni mi laa ka di chaŋ. Nimdi ŋɔ gba di puuni ka di. Taa nya nya di jagsi. N bɛ beri shɛli maa a yɛn diri bindirigu ŋɔ maa maa Naawuni zuɣu a ku tooi gbubi n yaali. Ni yɛra maa a paɣa ni ʒiya maa zuɣu ka n yɛra ti di chɛ jɛlli a mali bi viɛla. Jankuru so ŋun be ti duu maa ni niŋ jɛla na puuni. Bi jankuru bɛ duu maa. Jankuru ka yili ŋɔ. Fo ŋmaa. Naawuni so jankuru ka yili ŋɔ. O gba bɔri mi maa. Ka chɛ o duɣuri li o Yaa nyɛ di bo ka da. Nyɔhi la na ba. Wula nyɔhi la na ba. Toli maa ni bukaati. Ni ŋmaa duu maa. O ʒi ŋɔ baa zuɣu. Ui aŋ yaa. Doo n duɣuli maa bee paɣa. Ma shinkaafa ŋɔ. N yuli take and go yo. Take away. Take away. N ka ŋɔ bi le baa bee ba tabili ŋɔ. Ŋɔ ba ka chɛ noli. N gba bɔhim. Shinkaafa ki bo n take away maa bee ba tabili ŋɔ. Naawuni zuɣu ti pala kani kani shɛli a ni kani ŋɔ maa. A nya a ni kana wakati shɛli ŋɔ maa. A gba bi mali mi. Nyɛ n yɛla mi. Buchimbili bi diri a ni diri shɛm maa. N ti ka mi goyi ŋɔ di ŋubu saha n bɔŋɔ maa di pala kani na kani maa wakati. Buchimbili bi diri lala. Bihim bɛ a ni. Bɛ wo. A nya bi. Milki bɔɣa din bɛ dinni. Ŋɔ ba ka chɛ noli. Gaafara ko. Wula yɛltɔɣa m-bala. Alimatu. Wula. Alimatu wula. Ti gbaai mi kpe bɛ wula yɛltɔɣa. Isima. Isinga ti. Ko kpaŋ maa ma kpaŋ maa ma ka Biɛla biɛla biɛla. ma wari maa na fu maa na fu. Di shini di shini di shini di shini. Wai maraba. Ti nyɛ zuɣu suŋ. Alimatu tɔɣaya jɛbi. Wɔɣiri. Naawuni ku tooi jɛbiya. Kara kara. Bi shasha bu mi shɛla. Aw mɛn nam. Alimatu Saida, yirinyama yura, akokozo, kamakiribo, ibala akonko. Zako! Zako! Abi, abi, abi. Dama ŋuna, dama ŋuna n ba n'o bolo ko pihi tete wo. Di pihiya, di pihiya, di pihiya. Din ŋɔya, yɛli bi shɛli ka bira, fara yi ku gbaati ba ti to zaba kpe tiŋ puuni n ti mali bara. Ayiya! Wari! Alimatu, o ma niŋ ŋɔ ni yɛli Naawuni bu. Kai! O ti dɔɣi bihi ka nyɛba ka n ni doli lala. Alimatu ku bɛ shɛm maa biɛla lala. Wari n bɛ naɣ ŋmaya nyɔɣu. Fo Naawuni zuɣu nyɛma. Ye naɣ ŋmaya nyɔɣu yɔɣu. Aba. Zako. Chɛ ka daŋ ŋɔ bɔra. Oye aba. Chɛ ka di ku shɛm ka di Aba doya. ka mina diri ka nyura. Aba ye ya n fo naa gbogbo shi do kan bɔra. N'o yina ti niŋ bia maa ŋuni n ku yina ti ŋma bia maa. Aba. Oi bia maa yi dan ka yɔŋɔ tam Dagbaŋ ŋɔ zaa di bi di ba Ye kana. ma naɣ chɛŋa ma chɛ fɔŋ ni. Chɛla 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 ku tooi chɛ di chaaji di chaaji galisiya to mi tuhili. Wai. Ee chaaji galisiya tuhili. A din booli gba. Zaku Din zaku. booli maa di chɛli. Ni ni niŋ shɛŋa maa ma nyɛ suhupiɛlli ni n kuli ma. Ni to biya ka a labina ka ti ba Ka ti ba ti gba shɛm bi. Zako zako. A bɔri maa. Zako. A bɔri maa doobiya. Zako. Doobiya bɔri Zako. maa. Ni jɛma. Naa. Ni ada. Hey, baba bi ba njabo. Yini kwata kwata tukku biya mpuna yeba kuni pa. Yeba kuni pa. N'u bɛ kuni kuni pa. Wa baba yi manga. A yin baŋ lihibu yaa. Na. Bi ba je kpɔbu yaa. Ka su mi aduwa yaa. Naawuni jɛ yi gba to ti dɔɣila ya ti tibiti yaa. Din ba bɔri maa shɛŋa so bɛ yɔŋ dini to to a vihi. Di ba kani. Di ba kani. Na. Da ni ba ba. Ami ami. Wani saba kiri gbirisi yaa. Ami ami ami. Mun yɛn dili a ma la yɛn di shɛm. Ami ami ami. Zaku. Na. Na. Ba. Zaku. Di yɔrimi ka nyɔri. A chani shee yin nya bɔri maa. Mo mo ka shee tali yɛltɔɣa yaa nyɛ bia mini yaba ka di yaa lan yɔra. Oi, nyɛ o nangbani tabiya ka o yɛn bɔli faawuli maa. Jɛma ka yɛn paɣa n dɔɣi ŋɔ. Ma mi zo n dɔɣi maa. Kari zuɣu wula. N zo n bala ka bia nyabu mi yaa ti lan nyɛ bi zuɣu muɣiri kɔligi yɛltɔɣa nyɛ mi yɛn nyɛla bia maa shee lan nyɛ bia maa. Wai! Ai, ŋun chani a chaŋ a gbagba ʒi pam so kuna n bala. Mi yɛn nyɛ o mi bia nyabu mi shee lan nyɛ bia maa. Nyɛma, nyɛma, Mi shee kam bɛ paɣa dɔɣi so maa, di shɛli ya kam, nyɛ di shɛli ya kam. A ŋmari ʒiri Di pam. shɛli ya kam. Hey, hey, hey! Mama, ma, ku zaya, zaya bahi ka nyɛ, zaya, zaya bahi. Oi! Zaku n chɛ o taa. Ma nuu lan karili. Nyɛma n nuhi mo naba. Hey, cha. Baŋ a ni niŋ shɛm. Ube yo da, ofiri ube to. Ube yo da, ofiri ube to. Na ye nye bia na Ayiwo. kuni So yira. ŋahili ka a ŋahi. Eh, ŋalim Ma bala. bi tɛhigi bi chaŋ kɔmbɔŋsili tiŋa bee n-ʒi kɔmbɔŋsili mi yɛn nyɛla bia maa, ma ka ŋɔ. Zanwa, zanwa. Bin yɛri ka nyi zaya maa, nyin bɛ. Ma nuu karili ma mi ma. Mi mini zuɣu maa yi gola ka a mi ti bee ka la. Ka daa yɛ laɣiri zuɣu ninsal bila yɛn lee zɔri. Tapali ka ale futi bie mosin ka futi. Ai, ma di nyɛ tapali, Din nyɛ mosin, n chɛ nya. din nyɛ mosin ŋuna. Alimatu, alimatu mania fara bala. Kun nyɛ paɣa ʒi du shɛm. A pa mi laribawa, hali ni kuma mi nyo. Nangban biɔ ka Paɣa sani goota. chaɣa nyo mi nyo, ŋuni zaya maa mi nyo. Hali ni kuma chɛ gba mi nyo. Mi nyo, ŋuni ku ʒiya maa mi nyo. Eh, to jama, Mi to nyo. jama. Mba, Mi ku nyo, eh, n to sa jama. nya. Yo, Mi ku nyo. yo, ana, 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 ana. Na, na, bua, bua. Aya, yo. A bɔri maa mi di bɛ yɔli. Ka n bɛ yɔli shɛm o. O na ti to ka do do N biɛɣu maa i ka ya maŋli n pun dihi diɛhi shɛŋa bo ka i yɛn niŋli ka i dahali payi baaji la ka ŋun ti kana ti yɛn ni o ka laɣari ka i zaɣasi ka yɛn ni naa la o kuli o mi zo n bala maa i chɛmi ka o kpɛ ti nyɛ bia maa naanzu i ka ya maŋli. Ayi a baŋ a chɛ saɣa maa mɔni nyini. Ayi n chɛ saɣa maa mɔni ni ni o zo n bala Ihi. ni o doli taba ka ni o bu ka o zo dɔɣu ka o kana ni o ti nyɛ bia ka ka laɣari n ku ti laɣa gbana shɛli maa ma ka. Hey! Hey, yi ka ya maŋli. Yi mo sama yin kulmiya. N diɛ laɣa shɛŋa maa ma ka din ka i di fiɛ Di nyɛla yin kulmiya. Zaku ni di nyɛla ni yin kulmiya. Di nyɛla yin kulmiya. Zaku ni di nyɛla yin kulmiya. Yin kulmiya. N fɔ n dihi dahali payi baaji maa bo ka i yɛn niŋli. Ka ninvuɣu gamba Ni ŋun kala kuli laɣari ka di niŋdi nyɛ sua. taali. Dene, I bi mali. dene, jebi dɔɣu nyɛ n gbara. N gbara. To a gba kpaŋ maa maŋa n kuli n ti tooi kpaŋ a maŋa N dɔɣi jɛbi. Nyini kpɛ o yin yɛ shɛli o ni kpɛ ŋɔ. Ai, kaman ta ka turi n bala. N tiɛhi Din nyɛ ta ka ŋɔ ma pun naari yɛltɔɣa ko ka lɛrigi zaa ti mana pun diya vinima. Zaku. Eh, ababa, ni ŋuna eh, di toya maa ka yin ka ti ka laɣiri ba. Zaku. Aha ba Zaku. Naanzu. Eh, a Zaku. bɔri maa. Ŋun man su bia. Eh, a yi ka kana yiŋa, paɣaba maa ni bɛ bi mali noli ha. Zaku. A nyɛ Dagbaŋ ni ku mahi chɛlli ka di mahi. A wumya di niŋ yiɣisi tuɣu. Kpiɛɣu kpiɛɣu waha. Zaku kpiɛɣu waha di sɔɣu bahi ka maa. Zaku bahi maa. A paɣa ti dɔɣi kankana yin karim. Zaku. A bɔri maa. Ai di man boli n yuli Zaku. Ai. Ma bihi maa viɛlmi ka a yɛri maa. To ni chaɣ wɔnzam chi bahi chihi yoya ka bi ti zoona ka bi lahi Bana viɛla. ŋun bɔha wɔnzam yi chihi bee o chihi yoya. Yɔŋɔ wɔnzam o n chaɣ bihi maa chihi yoya ka bi bi lahi viɛla. Ka Naawuni bɔha nyini. Ma a paɣa ŋɔ ka ya chihili ka viɛli maa. Ni chaɣ bi chihi bahi chihi a ku baŋ. Zaku ko ŋun lana polo dɔɣi. Hey! Sokam na ka ti lihi bihi maa yoya ti bi lahi deeri liɣiri. Ah, kamiyana! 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 Hey, ti lihi ya bihi maa kamiyana! Yima Zaku yima. Kamiyana! Kam! Zaku yima. Ka! Yima yima. Ka! Yima yima. Ni ŋɔ ka zaɣ viɛlli ka ba zaŋ kpa. Waliman! Waliman! Gafara yi ŋɔ. Naa mi bɔri. Naa anti. Naa mi bɔri. Naa. Di dabaayi. Naa. Naa. Alaafee ka ti kana ka sana ti naan di so kamina ni ti ti gbaagi a gbali ni ka yɛla ni ti nyɛ zuɣusuŋ. Wula zuɣusuŋ? An bɔhi. Ti daa ku garitimi n ee Nagumsi. Ti daa ku garitimi ka a bia paɣa walisira. O kɔŋko duntɔŋ ni n-ku gbamda ka ku kuhira ka ti niŋ fɔbisi ka di nyɛla o yɛn dɔɣimi. Ka ti daa gbaagi o kpe duu ka Naawuni ti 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 zuɣusuŋ ka Naa sheeg o ka di nyɛ bihi ayi. Di zuŋɔ daba ata m-bala. To, so mi ka dundɔŋ ni, o mi paɣa sa dɔɣim na bala maa. Ka ti leei ti kana ti gbaagi a gbali ni ka a lee labi kuna ti leei n-suri bihi maa gbali. Din bi paɣa sa dɔɣim bala maa. O na kuli o yɛn gbaai bia gba di malila nambɔɣu o ʒi bia gbaabu. Di nyɛla muɣisigu ti o. Naawuni daa yumi gba so so daa ka dundɔŋ maa ni. Dɛn daa kuli garitimi ka nya o ni ku bilindi gindi dundɔŋ n-ku gbamdi gindi dundɔŋ mili m-maŋ wolisa. Ka dɛn daa gbaagi o kpɛhi duu ka di ti yɛn dɔɣim ka o dɔɣi. Di zuɣu Naawuni zuɣu a ninni ka ti yuunda. Din bihi ayi m-bala. Yawa. Naa n pahi ti zuɣusuŋ. Ma zuɣusuŋ ŋuna so bi je. Ninsal mi ku mali bini ka ti ni a bi lahi mi bini maa. M bi yɛli ni m bi mi a bɔri mahim mini o paɣa. M mi ba zuŋɔ mi ba biɛɣu. Amaa m mani man kana ti su a bɔri mahim bia kom. Sangafira laawura ʒiima buyopɔin m-bi nyɛli n gom ni. Aishatu paɣa n suɣili o. Shee n suɣili o. N ŋɔ yaa yaawa. Man dee yi kana ni n yɛn su la bɔri mahim bia kom. Din daa lan niŋ la, di ti n ti so ŋɔ maa. O di zuɣu chɛliya ba ka bɛ beni n-gbubi taba. Bɛ gba ku mali walisima, ma din nyɛ dɔɣibu maa. Din nyɛ dɔɣibu maa, ma n-yaansi ka o dɔɣi ma. Ɛhɛ. Aishatu, ni ʒim bela puli ni ka bɛ tiri ma. Yawa. Ni ʒim bela puli ni ka bɛ tiri ma. Yawa, ka ti zaa m-be fɔŋ maa ni, ka biɛɣu kam din kɔɣiri ka bihira ka yi ti ba ni. Ka daa a bɔrila bɛ ni yɛli ni so n-yɛn nyɛ ma maa, n ku ka a ti zaŋ a bɔri mahim mini o paɣa ni o bihi n-ŋubi. Chɛliya ma! Chɛliya ma! O ni nyɛ paɣisarili ka daa bi mi, ka mi gba zaa ti wolisi nyɛ wolisibu ni be shɛm maa. Wai! M pa shɛli din taɣi. Yawa! M pɔmi o ni dɔɣim o gba ni niŋ yɛm. N ŋɔya, n yɛn chɛ ba mi ka a bɔri mahim, ka ŋun maŋmaŋ ti tihi o maŋ na, ka di pa man yɛn kari a bɔri mahim naba, ka naɣila ka man n-dɔɣi a bɔri mahim. Ka naɣila m bi gbanila duumbiliga ni n-dɔɣi a bɔri mahim ka ʒim yi. Wai! Hee! Ka mani! Ka mani! Wai! Ti ni ni fabili shɛm maa, o ni na ʒi bia gbubbu maa. Ee, wai kuli tabi mi o sɔŋ mo. Tabi mi o sɔŋ mo, amaa man kana yili maa ni, m bi nyɛli n gom ni. N yi kana yili maa ni, yaa ni n ni dɔni tiŋ ka gbaai li. Di kara. Ma di zuɣu ka ya ʒim bela puli ni ka bɛ tiri mari. Di zuɣu maa shɛli pahimi suɣilo. Bia dɔɣibu yi bi biɛra, a nya ŋɔ, o gba bi dɔɣi. Ka gba zaa nya. Hii, o ku gbubi nya. Ti o zuɣu chɛ ka bɛ pahi suɣilo. Anyway, suɣilo ŋuna m-pahi amaa ka man she tu. To, to ŋuna. Ŋɔ maa yɛli shɛm. To, to, to. Naa ni sɔŋ. Amin. Naa ni shɛhi. Amin. Wai, ka naɣila gba nyɛla shɛli man she tu. Ka n kul kpuɣi n napɔŋ chaŋ a bɔri mahim ni nti kpuɣi lɔna bee pɔloya ka yɛn kpɛm ti kahi n yili maa. N na ŋubirimi, n na bi ŋubi naai, n yi ti ŋubi naai, ka a bɔri mahim mini o paɣiba nini maa. Kul miya mi mini o ni be fɔŋ maa ni, yi gba kul sumiya ba, yi kul tɔɣiri tiri ba kom ni bɛ nini ti di neei. Man gba yaansi m-bala. Bɛ yi bɔri ni n deei. Na, n ba Ojukwu. Na. A yɛm be wula? Na. Na, n ba Ojukwu. A paɣaba be wula? Na. Na. Oi, ho. Aw bɛ a? Wumma mi zaa. To ka ŋmɛriba bin ŋmɛriba baŋa ni bi nyɛ dee binkɔbigu maa to ka n kuli daŋ yibu to pumpɔŋ ka n dee n labina. Yɛ yɛn zaŋ dee piɛɣu ŋɔ na ni nuu ŋɔ n ti ta ka a ti dee a bɔriba. N dee yɛn dee n kana ti ŋma nyuɣu. Oi, a bɔriba. O bɛ Dagbanli ŋɔ ŋuna. Labita, labita, labita. Oi, ai. A bɔriba n dɔɣima bɛ. Ai. A bɔriba n dɔɣima je bɛ ka n kpɛ ti nyɛba yaa. To lala bala. Ka nyɛ bihi maa viɛli ma di ŋmana ti yiŋɔ faara yaa dɔɣi o bihi. Bɛ yɛliya. Faara bihi maa kotomsi noo ka bɔri bahi dɔɣi ba. O ku dɔɣi bihi maa ka maŋmaŋ kpɛ ti nyɛba. Ka yɛn ŋma nyuɣu yaa. A ba maa ŋun yɛli ma ni o ku saɣi ka ŋma nyuɣu. Noo bihi maa ni yaa maa ni paai shɛm maa ni naai do so ŋun yaagi kuli shina. O mi ʒini nimaani. A mi ʒini nimaani. O mi ʒini agogo shee. Oi. Fushɛri ba. Kama deei ma binkɔbiri ŋɔ kpɛhi a. Ka a yɛn daŋ ma nyuɣu bahi. Pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ a ka a zo a bila taba. A bila taba. A bila taba gba n ku zaŋ binkɔbigu mini noo na ni o gba yɛn ŋmaya nyuɣu. A ma je bihi ayi n bala. O ti zaŋ zaɣ yini a gba ku zaŋ zaɣ yino. N bi bɔri o yɛltɔɣa to a nyɛ bɛ o. No bɔ o pun bɔra hali ka di nyɛla ŋun daŋ ma na a wumya bɛ o. O zaŋna na zo o zaŋna o zaŋ gba ma yuli bi yɛltɔɣa yɛ ti ni daa be apɛsi ka kɔra ka mɔzuma daa yi ni bi yili shɛli. Asam bɛ ni pa woni pia ni pia sam Asam bɛ ni pa woni pia ni pia sam kukuruku ku kukuruku ku. Nunu di viɛla ka gba mi ni yɛ ni niri n bɔri o yɛlli. Lala nyɛli. Naawuni ni shiri min bihi maa. A ku pili ŋɔ maa ka bi zoona maa bini nyɛla a bini. Di lahi ka yɛltɔɣa kuɣa ha a bini nyɛla a bini. Dagbaŋ kurili maa ha mali lala n daa bala maa. A mi ku tooi ŋma nyuɣu ŋɔ ka bi tali ni bi ku zaŋ paɣa maa taai. Din ku tooi niŋ din ku tooi niŋ ayi ya ka so tali pili ka ni maa ka di pili to ni ŋma nyuɣu ŋɔ ka so ti yɛn ni bi ku zaŋ bia ŋɔ tima yaa ma ni maa ka so tali yɛn pili. Mboju kwa ku niŋ ka jɛmdi ma biya biya. Ayi di jɛma. Ma ban ku nyɛli maa. Nyin ku nyɛli maa. Taali taali ka daa yɛn gbubi nuu ka zaŋ kpɛɣu maa mi ti a bɔri maham bɛ bɛ baaji maa zaa. A bin biɛla sani jinni kuli bɛ bɛ a bɔri bɔri shɛm ka de yino di kuli na tabata tima wani de taali a ku nyɛli ni labi yiŋ ha di nyɛ suna maa da maa lahi dolisi na ai wɛn biɛni ma hali ni di yɛlli kam taali taali to to ŋman ʒe bi chɛbisi wurigu to to Ana na barka da. Amin ka kuli Muni ma. Muni ma shakuru ma fa. Kara ŋɔ yan konkori bi saɣa. Ni wula. Bɔɣa bɔri yaɣa bɔri yom chana. Zom Naawuni kara n bia bɔri maa n bihi maa. A pun chaŋ mi ti garigi ba. Oo a wumli. Bi chɛ wumbu bi chɛ nyebu bi pun yɛla li. Oo di zuɣu yɛmaŋli n nyɛli. Ya yɛmaŋli n nyɛli. Yɛmaŋli n nyɛli. A pali n nyɛli yɛmaŋli n nyɛli. To di viɛla maa ti zaa bɛla yiŋ. Wumba wumba ma n ba n ma so n ma ku bɔ bin daa kuli dɔɣi n ma bahi na ka n ba chaŋ ti ŋma wai nyɛba n ni kuli gbaai baɣasi buɣubu ka luɣusi dajiya ka n chaŋ ti buɣuya ka bi yɛn ni bi na bi dɔɣi n paɣa maa ka n chiɣi yiri baɣa n ti buɣi ka yiri baɣa ka yiri baɣa yɛlima yaa ni bi kɔŋ n paɣa puli di zuɣu bi kuli dɔɣi bia ŋɔ bahi na ka kpalingi kpalim ka bɛ wo tɔpu bo bi dɔɣi a bia maa a paɣa maa to sunsuun gba bin bihi ayi maa zaa kaman di bɔri ni n deei n tabili. To n suhu maa zuɣu suŋ ka chɛ n yuundi bihi maa ni yɛn doli dundoli shɛli n kpɛna yiri ŋɔ. Dundoli gooni ka a daa ba kpɛna. Ni yɛli a shɛm. Ya gooni ka a daa ba kpɛna. Dundoli ka a daa doli kpɛna. Ka gba yɛn dolila dundoli maa n kpɛna taali nyɛli. Wai ya wai. Ti chɛ ka n daadua pali ka a yɛn yiɣisi li. N suhu suɣisili maa pam. Ima an ina, ima an ina, ima an imeni. Ye kurgulan imeni, wani imeni. Ana mani nong wani imeni. Kamna timala. Ye kurgu. Atini ma. Na. Na. Kubira. Eh, on yene ba ma. Ka ti boni bo ka kwara. Eh, anya ngoma ya. Ye kurgulan imeni mana. Ye mani. Yebo. Ye kurgulan. Ye kurgulan. Eh, ngom u yena. To. Eh, ni ma ni nur wamle. Ni ma manga. A ba ni ni me da i du ye. A u u le. A mi ta ba ko bang. Eh. A ba ni bi tra do shi. Eh, am nu du ye yar la yung. Yung. Eh, do ni ya an yu le. A yu nye ya le. Kan wa ya? Eh. Nong ma ga fa. Eh, ama. Ko la ka yera nya ka ba to nyu le ka. Am mo ni nyong ma nim ka bona. Eh, ma. A bor tim tim ma tum la tuma ka nya. Eh. Do man je a yer la nya. Yi ablan che tete. Ko bo ni ka ba nyu le san tete. Bi ka nyu le ka nya ma yu ka to yer ka ni bo ba. Eh. Ai, man nyu le ma ani nyu nyu nye. A bo la ka nyu. Ka nyu nyu jama du ko na tuma ma ka ni. Ka bukata. Ma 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 mu ana. Kar ma bukata bo ni ka ba. Yongo ni ho ni dal do biya. O bi ma na bu nya. An gbaya jiri Kuro na nyu. Janfo bibi. Mi janfo bi so mi yer. Ai, ma mi ma nya ma ko mu mu Mo ki nu no fa ni. Ai, o mi ma nya ma. Ai, ma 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 mu ana lo. Mo ka lo. Ai. A ti mu bi be ka. Ai, nya ma nya ma. A a a o mo. A yel ma ni ma ta pa mo ka. Ma ma mu la. Mu to ngar bo bo ma. A yel ni ma ta pa. Shi. An kwa ti ma ti ma ka yen yer ka. Ma a a ti jum. A ti ma. Mo mo. Ni ni ma mi ma ni ni. A nya nga mo mo nyu kura ma ni ma ni ye ye to ye ye bang le. A ba ni tam ka ka. A ga mo ma ka nya oi. Mo ka ko. Ni nya nga mo ni ma mo ma mi ngu nya ma. Ai da ma an u. So ya nya be po. Nya u yi. So ya nya be. Ai da ma na u yo mi yu yu. Ngu bang lu mi mo nya. A nya nya ni. A nya ga yi i ma nya to ka mi mi. A nya ma ga mo mo ka ngari ni. A nya ga ya. A ho ho ho. A ho ka kwa ti ma. Nya ma ba lo. Shila. Mo ka kunu no fa ni ma. Ni de ma ni yi ni ba za ma da yi. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Wa alaikum salam. Wa. Na. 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 Tarbiya Na. Ya ya. Na. Shima. Oi. Oi. Ago mi mo. Ngor nan pora. Na, ba Na. Na. Ye yankara ta puya. Kale ka gande n paɣala. A paɣa waa be o. O gbihira. To. Alaafee din beni. Mari ka tiya bi ŋɔ man daa pun yɛra. O zara a zaa. Lala n yɛli. O zara a zaa. Lala n yɛli. Dabba niŋ o kɔrisi pam. Man yɛ a. So shɛŋa ni so konko. O ju kun daa ŋma bi o nyo. Lala n yɛli. O ju kun mi ka ti zaŋ ni ti zaŋ bi o ti. So shɛŋa ni so konko. Wai. N yaanima ni zani n nyaanga. Man paɣa kun ku nyɛla n paɣa. Aba. Eh, n paɣa nyɛla n paɣa. Aba. Eh. Karaki di bolima bi o. Eh, di bolima. Wai, n ŋɔ leela zaɣ kurili zaa. Paɣa ŋun bimdi zaa ka saɣa doo ye kunni. To n ku pɔriba ni di ti ku yɛn de n lɛbigi ha. Ka n pubu yim ka n di de ka mi lɛ lɔra. A bi lɛ lɔra. Eh, Fishe. Fishe. Eh, Fishe la. A jɛmba bɛni. Alimatu. Ka Fishe la. Bolima bolima. N jɛmba. Na bɛ so ko n ko ya. Gafara, gafara. Bolima Fishe. Bolima Fishe. Fishe. Ababa bonda. Na na ba. Na sojalin. Na na. Fishe. Fishe na ba ai. Nyɛ ŋuna bi ku boonda a ku saɣi. Me nyin ku be du ka bi Ka binshaɣu n-be a noli. Baaba. O kana n-be a bɔri maa. Ojuku. Ka ka ŋuna. Ka ŋuna. Ka fushee. Ka ŋun sani. O biɛli maa ka ŋun bɔŋɔ. Ah, Sanatu. Sanatu! A yimna. Bin booni ya yi ku yina ka bi guhiri ya. Yɛla m-bala ka yɛla lan ka yiŋa. Yɛla m-bala, yɛla noli. A bɛ ni Sanatu. Jabihi maa m-bala. A nyini kpuɣi maa baaji jina ti chaŋ. Maa mi la shikuru yɛltɔɣa. N chaŋ ya. N chaŋ ya. A ni doli a kuli dom. Nyini. Di saɣiya. Di saɣiya di saɣiya di saɣiya. N bia gba maa nyɛla yɛltɔɣa ya ka di Eh, kuli di niŋ di saha ya. taba ka di naai. N kpe ni la wula. Di Bee di gba saha shikuru ya. yɛla n na bɛ ma ni ka a ti vurila ni bi doli kuli kamani dee wula n kɔhiri ba mi. Eh, wai, di saɣiya gba. Di ti ko yiro yɛltɔɣa ka. Di ti ko yiro yɛltɔɣa ka to shikuru din ka bihi ŋɔ yɛn chaŋ dabi di shikuru. Di saɣiya. Eh. Ojuku. Ayi, ayi, abumbo. Ado atoma bio. Ŋuni Zaku. Eh. Yisi zam ka tu. Zaku. Mamma Zaku yɛltɔɣa m-bala. M mini ya ka yɛltɔɣa waɣila. To di pirila suuna dali maa yaa. Puhi shɛli n daa puhi maa yaa. N niŋ yɛda. Amaa din pun niŋ pɔi. Ka suuna maa naan niŋ maa, naan gafara. Ni doli deegi m bini. Ami ya, ninsal ni doli niriba ŋɔ yɛltɔɣa din niŋ a na biɛri ŋɔ ya. Ka di a ni bɛ a bɔri maa, bihi ŋɔ maa bɛ shikuru yɛla di bi bɛ a. Shikuru dini. Shikuru din ka bihi ŋɔ lee chaŋ. Bin chaŋ shikuru maa. Bihi ŋɔ ni. Bɛ yɛn chaŋla shikuru, bɛ na pɔri pɔri pam ni bɛ kuli Ban bɔrɔ shikuru din ka nyini. N ba, nyini A bi fɔri mi, n ku nɔmi ka kpe tiŋa. Shɛje. Ami ŋun tɛ n lee Ai, nyini, taa nira. n yɛra yi fo maa noli. N ba ŋuni ya, ai. A mi a ti zo bin yɛri ka o ʒiya ka bi fiɛhi o mi tili tabili maa, a bi niŋ fo ʒiya. Naawuni ni bɔhi ya yini maa, nyini a ku nya safiya dundɔŋ ŋɔ ni. Ai, ŋɔ ya, ni bi nya ka n kuli yiŋa, ma ka fɔɔsi nya, a bi nya bin yiŋa. Maa gba ni a gba. Yi niŋ li bɔbi niriba pam. Ba ŋɔ lihi ka waa ŋɔ yɛla yɛma ni fo ni libo puuni. N bia maa, di lan tu. Naawuni so ni tu o. N dɔɣima bee ŋɔ ka ku tooi yɛli n yɛli yo. Yi ti mia. A bɛ shɛm ala ka bihi maa bi. A bɛ shɛm ala ka bihi maa bi. Bɛ sɔa. Wai! Alima tu di ŋun sɔba. Ni yim bi yiŋa. Alima tu di ŋun sɔba. Dama. Ɛ yirima. Ayi, di ŋmani a Naawuni so nyini a lihi ka buya kurili nyini. Abba. Abba. Alima tu a nya zuɣu yɛli o. A tira ni kasa kasa taha ka. Yɛla m-bala ka yɛla lan ka yiŋa. Yɛla m-bala, yɛla noli. Yɛla m-bala ka yɛla lan ka yiŋa. Yɛla m-bala, ya yɛla noli. Bɛ laɣiri ka n zaŋ ba chaŋ ka dama saha chani. Bana bi laɣiri. Bihi maa laɣidira, a lan bɔhim ba shɛba wula. N mali bihi. N yaa jɛbiri. Ah, mam mi kan ka bihi. Bihi ŋɔ a dabisi din ka bi kɔŋ chɛ shikuru ti niŋ anfaani. Naawuni maŋmaŋ je bihi ka bi dɔɣi ba ka di ti nyɛ taali. A tɔɣisiri biɛri yɛltɔɣa pam. Ni wula Ni biɛri? ni wula? Ah, wula ka a bɔbi bihi lala? Ka so ŋun ni ku dɔɣi ka di zaya ni bi shee m-bala wula? Ka pa bihi m-bala, bin sheerisi m-bala. Ku chaɣiri niŋ a tiri ni a bahi. Man Zaŋ ti ma ka man zaŋ n chaŋ. ka liɣiri. N ka liɣiri. Bi chɛ shikuru maa chana, pa talahi n chɛ shikuru maa. Bihi ŋɔ ŋun yɛn wuhi ba shikuru. Ni ŋuni yaa, an kala, an yɛn chaŋ ka bi yee bi nɛma, a ti nya yaa, ka bi chaŋ ba ka bi ko bihi. Chɛ ka bi yee, Naawuni jɛba, chɛ ka bi yee. Ni Naawuni ŋun lee jɛba. Chɛ ka bi yee. Bɔnde ka o ʒi bi bi ŋuni yɛn zani ti o wuɣi o nuu sabi pari bi di paai bi di chaŋ di ni tooi bɔri shɛm. Nyɛ sabila la, a sabila ka ʒiri m-bɔ, bin yee bi, a ti nya ka bi, ka, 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 ka bi naan chaŋ. Di yɛ yɛltɔɣa ka tɛha miri a nya yim, niŋ hankali paa. Shɛba. Paɣa tali zuɣu a dan chaŋ. Oi, bara n gaa to nya, mi nyɛ pirila. To chɛ ka bi yee, bi yee ma. Salaam alaikum. Wa alaikum salam, bi ka yɛltɔɣa yoli bo. O, nyɛ ŋuna. Ai, yi ku bɛ yili ni ka ku yɛ yɛ yɛ. Ai. Yɛ yɛ yɛ. Oi, n ba dɔɣi na. Man ku chɛ ka paɣa bɔbi. Na, na. Yɛ yɛla mi ya. Paɣa ni ʒiya maa ya. Di ni nyaa ninvuɣ yino yɛn gbubi paɣa. Bɛ naan bola yi yaa. Bɛ kɔŋ bola, bɛ bola gba ba. Ba dɔhi. Amaa di mi ni yɛ ti zaa bini maa, di yuli m-booni mali nyɛ waliwali, o viɛla a yɛn gbubimi, o ti be a yɛn gbubimi. Bɛ yi kuli tɔɣigu ka ta ni tim o liɣiri ka o o chɛ ka bihi chaŋ ti ku. A ka tu o. To, na ti daba ayi. Na, na. N bɔri niŋ puura. Na, ti gbihira. Kom bɛni, kom bɛni. Daliya ka n daa. Abba. To, ti mi dee, mi yi di yuya. Abba. Alikauli mi daa be ti sunsuuni. Dama dee, n daa niŋ kore dee, n ŋma nyuɣu. Abba. To, mi wumiya ni bi leei paɣasara zaa. Dabrata, dabrata. Ka a nyuɣu, a shiri ku ŋma bia nyuɣu ka o ti leei paɣasara. Sisan baa bɛ asara. Ban daa ku ŋmami. Ooo. Asara. Asara, asara. Din viɛli piiti ma. Paɣa m-bɔŋɔ. To, to lala. Ka di kaya dabba maa kana yuɣu ba maya a dɔhi naa n-daa ŋma nyuɣu. Lala n-yɛli. Ka di pa dɔhi naa kpuɣiya. So ŋun kuli tooi. So ku tooi pii. Bɛ yɔhi ma. Lala n-yɛli. Bɛ yɔhi ma. Amaa a mali dɔhi yi ŋɔ. Wai, biɛŋ bɔbu kuma. Wai, ŋun dabi nɔhi maa. Ka yiɣisi maa m-bala. Ee, Alimatu. Alimatu. Salim puura n-dɛba. Yimo yɛla ni. Din bihi shikuru laɣiri ka bɛ chaŋ shikuru, di bi tooi tira bolibu n-nyɛ tum ka a kpaŋ ŋaai. Ban suɣulo. Amaa. To kom ti dɔhi na Di saaya di na maha. Di maha. Ti daba ayi na ti gbihira. Oi, na gbubbu. Naawuni ni sɔŋ a gbubbu. Kuli mina yaa kala yɛ yɛm kana ti nya dee. Dee yili wula n ka ti puhiya. Di mali alaafee. Alaafee din beni. Ka paɣaba maa baani. Baaba yɛli ma o je ni bɛ chaŋ shikuru maa. Bɛ shikuru laɣiri ka n ku yɛn yi o ti ka n zaŋ ba ta. Ka o yɛli ni bɛ yeemi nɛma o ni ti nya laɣiri ka bɛ naan chaŋ. Dini n-nyɛ dundɔŋ ŋɔ ni ku duɣiri biɛɣu kam maa. Bambola shikuru chani Bɛ na bi saaya dabba yɛm. Bɛ saaya. Ka bia saa doo yili kundu ka a lan bɔri liɣiri Bɛ saaya. Dini n ŋma yuri maa. Ka bɛ mi saa doo yili kundu. Di ni ku pa n suɣulo bia Naa bia ka yaa yɛn ti. ni bɛ lan chaŋ shikuru. Ai ka bia bi puɣi mi mi. To na ka na samba maa.